Hello. Nesi arjulong ma ho? Nesi arjulongle pote mic kene mic do jo don atum. Koson nesi clear ma? Hello, hello. Thank you, thank you, Robinson. La ne kebi arpan si pini ma arjan ma ho don atum nangthan ta dei, first time lang live abang lasi chinine. Hoi. Chobomon phi, chobomon. Chobomon ne kam dolang jo. Oh. Hi, Mehe. Good evening. Oh, good evening. Davidson. Live jo first time si dei, non si first time lang. Oh, good evening, Davidson. Good evening. First time lang kuli dei ho live abang. La ne camera kebi choklo ma, camera stand kebi, mane la video size di. Lapu arpan tong kebi nangji ma, ma arjon ma. Ansi clear ma nangthan tha don atum. Kelang abang bang thom lang jo. Inghong chok senang dei ho. Hello RGTN, Badal. Hello, kaise? Hindi ko. अच्छा, अच्छा। Ajo bro, ajo, ajo. Live chat message are visible. अभी चार जन बाकी, चार जन है। चार जन, तीन like. First time live आया हूँ। Mesen lang. मैं ठीक हूँ। Robinson, Robinson Vlogs. Robinson Vlogs alangli chepidi ko alangliphan, alangli channel sitame subscribe dam ik tha. Lapen neli channel akimi lang atum ta subscribe dam ik tha. Lapen Jack Mirjeng mesen lang bo, mesen lang. Nesi clear ma? Robinson nangthan tha, nesi clear ma? Nangsi nesi clear je pute la mic dolo, mic pen. Live kevang ne lang nuntum ve jo. Health कैसा है? Ko, ठीक हूँ ko, Badal. Mesen lang bosa, mesen lang. Nana mat ke jo. Gorom te gorom pik, fan na hijab te chivan veda jo neta. यहाँ पर तो कार्बी आंगलोंग पर तो बहुत गर्मी है रे। वो पंखा है ना, पंखा के बिना सो नहीं सकता। बहुत दिन से मेरा चुल भी नहीं कटा। आज मतलब कि 2-3 दिन हो गया मेरा चुल कटे हुए। Clear lo, chok, chok. Mic nangji ma, mic pen sapso clear ma nangji ma, mic koson. अच्छा, तो RGTN बादल, हालचाल कैसा है तेरा? WhatsApp से भी कुछ मैसेज आया, लेकिन हम देख नहीं पाया, लाइव में था तो बाद में रिप्लाई करेंगे सब लोग को तो। अच्छा, आर्जिटेरियन, वो मेरा क्या था, आवाज़ क्लियर है क्या? ना, तुम लाइव पे नहीं हो अभी। पाँच जन ही तो देखा। 5 मिनट हो गया है, सिर्फ पाँच जनी। Robinson sir thala live vang mane arleng kom he. Share lo ma menmen jo lita live vang chinine. पहली बार लाइव आया तो कुछ मालूम नहीं, पहली बार आया लाइव तो। पता है सब लोग बोर होगा मेरा लाइव देख के। सेलिब्रिटी थोड़ी ना है ना। अगर सेलिब्रिटी होता तो कब लाइव इतना में, मतलब कि आदमी बहुत ज़्यादा होगा कि देखने के लिए। और मेरा हिंदी भी थोड़ा ब्रोकन है। हेलो, लग गया क्या सब? रॉबिन्सन, आप कुछ पूछना चाहोगे ना? तुम भी लाइव पे चला गया, लाइव से फुल हो गया क्या? अच्छा, कोई बताओ कि ये कैमरा कैसा रखना है? ऐसा ही ठीक है ना, और दूसरा जैसा रखना है? कोई तो बताओ। कोई नहीं है लाइव में, बोर हो रहा हूँ। लाइव तो मैं जा चुका हूँ, लेकिन कोई नहीं आया। अच्छा, कोई बात नहीं, और थोड़ा देर और रुकते हैं। Clear lo. I am here, bro. Okay, Milik. Prakash Bondi, Prakash lo. Han Kitun. Atur, yo. Yo, yo, yo. Birta kosonlo Atur? Atur Ronghang dance alangli netum bihek pen sitame jarpo lo lapen video sitame sido, video sitame kanrapet alang pangphulo alangli pen ke. Pen ke Arjon B non ko, oh, chok chok Arjon B po de. Anpar ke mesenlang nang ke, mesenlang Atur Ronghang. Mesenlang. Ni arpan bilang de ho don atum de, ning jodan ke de ho. ये बहुत दिक्कत होता है। रुको दोस्तों, मैं अभी लगा रहा हूँ अपना सेट पे। यहाँ पर मैंने एक सेटिंग लगाया था ना, तो अभी ठीक है शायद ना। मेरे पास ये एक रिमोट कंट्रोल भी है, remote control. Birta kosonlo? खबर कैसा है दोस्तों, जो मेरा चैनल में अभी जो लाइव देख रहा है? खबर ठीक है ना सब? मैं आजकल वीडियो नहीं बना रहा हूँ, व्लॉग भी नहीं बना पा रहा हूँ, क्योंकि मेरा फ़ोन ख़राब था इसलिए। और अभी नया नया लिया था, नया लेने का बाद एक महीना, नहीं, 1 वीक से ज़्यादा हुआ शायद। लैंडस्केप कुछ क्लियर है ना नहीं है, कोई बताए। और ये पूरा शेक हो रहा है मेरा कैमरा स्टैंड। Next video komantu lo. Next video ke pudek thelang non situation hedi. Lasi non pini live kevang lo mane next video ke koson lo ma mane kapeklang ason de ilitum vlogger atum mat kapeklang ason de. हम लोग vlogger life के लिए तो video बनाने के लिए बहुत मुश्किल होता है। टाइम देखना होता है, कोई दूर जाना होता है। घर में भी बना सकता था, लेकिन घर में दिन में जो इतना गर्मी हो जाता है तो। Robinson Vlogs next video. Okay, okay. Next video आ रहा है जल्दी। हम बना लूँगा अपना व्लॉग्स, रेगुलरली बनाऊँगा सोच रहा हूँ, लेकिन सिचुएशन देख के बनाऊँगा। Robinson, an cho-etlo ma he, cho-etlo. Cho-etlo mane o cho-chelang ko nang pachebai dang nang lo. हम झूठ बोल दिया ऐसा लग रहा है, हम खाना नहीं खाया, पका तो चुका है कब से, तो हम लाइव आएगा बोल के इधर में बैठ रहे, तो खाना तो हम नहीं खाया। और खाना तो बाद में खाऊंगा, क्योंकि आज मांसो नहीं पकाया, इसलिए तो इतना जल्दी नहीं हो खाने के लिए। Okay, no problem है। Okay, okay. Next video ke, friends. Ato Ronghang next video ke. Koson yo. ठीक है, non airport में खबर lang, दोस्त लोग के साथ बात करेंगे। हम अकेला, फिर अकेला पर जा सकता है, लेकिन हम इस कार्बी आंगलोंग पे नया है ना, तो वो बात है, इसलिए। और Robinson Vlogs, miss you, bro. Miss you too. Miss you too. बहुत दिन हो गया हम लोग नहीं मिला हुआ। जब हम लोग मिला था कब, कहाँ पर? हम लोग का जो कल्चरल प्रोग्राम था, हेम्फू मुकरांग पे मिला था, इसके बाद मिला ही नहीं। हम लोग का क्लासमेट था, पहले क्लासमेट में, हाँ, इतना बातें किया करते थे। अभी सब मैट्रिक पास हो गया तो हिमालयन एकेडमी से सब अलग-अलग हो गया। कोई सवाल पूछ सकता है, हम हालचाल कैसा है बोल के, जो भी, जो हम सकता वो रिप्लाई करेगा। अभी सिर्फ 13 मिनट हुआ है हम लाइव, यानी हम लाइव पे आते हुए। 5G kali, 4G। मेरा फ़ोन तो 4G है, 5G भी था लेकिन 4G ही ले पाया हूँ। 5G an ke ador ne chot ma, 4G si humlok lo. Camera clear ma nangtum nangtheklong anjo? रात में कैमरा, मेरा हिंदी, रात में कैमरा क्लियर है क्या? सब बताइए। मैं खुद तो क्लियर है जैसा लग रहा है, आप लोग कैसा देख रहा है अभी? फ्रंट कैमरा तो 16 MP है। Siki Vlogs. Hi, natlo do ke. Karbi Anglong si do. हम कार्बी आंगलोंग में भी है रे। हम लोग का जो हायर सेकेंडरी का क्लास शुरू होने वाला है, तो कार्बी आंगलोंग में आ गया। Robinson Vlogs, camera ke clear lo. Okay, choklo ante. ठीक है, तो कैमरा क्लियर है तो सीधा पॉइंट पर जाएंगे। Siki Vlogs, खाना खा लिया? Sarbarim, hello Ong sir. Hello Ong sir. Nangli ta vangsi lo bo. An chelo. Live dambom jo video ke. Selam longle lang tongtong ke nang kachinilo itum tebok helo ke. Lasi pini live vanglo. कितना दिन हुआ, दिन नहीं, कितना महीना हो चुका है हम वीडियो नहीं बनाया। तो आज live आया, क्योंकि वीडियो बनाने के लिए कुछ भी नहीं है, मतलब कि जाने के लिए भी दूर, बहुत दूर है और मेरा जाने के लिए भी पैसा लगेगा, इसलिए अकेला तो जाने नहीं सकेगा ना। I am alone, cannot go far away to discover a new place. I will be show you again, waterfall maybe. Next time, next video will show you waterfall again. English भी बोलने लग गया वो लाइव में बैठ के। Live do mat English and iya ta nang nang lo, ta thek thek kacharli lo don to. Kacharli ke kenangsot ke ho. Bang nerkep ana lang don to. आठ जन ही है लाइव पे आते हुए। Clear lo bro, okay, clear lo. Next video ke Langsun waterfall दिखाएंगे next video पर, लेकिन कुछ भरोसा नहीं, मतलब कि वाटरफॉल का वीडियो आ सकता है, नहीं तो कुछ वगैरह वगैरह वीडियो आ सकता है। कैमरा है क्लियर, cho clear lo, tension lo. मेरा कैमरा क्लियर है तो ठीक है। हम खुद भी क्लियर देख रहे हैं, लेकिन आप लोग कैसा देख रहे हैं बोल के पूछ रहे हैं, तो क्लियर है तो ठीक है। Choro lo dei korte nangtum live nangdun apot. Video continue upload ma. Siki Vlogs, Sinki Vlogs, oh. Video ke continue upload lang to non next pen upload po se mathalo. Continue pupe start 4-5 days pen ephong. Neta waterfall nangdunji ong sir. Sir Barim. Chok dam nang sir, nanglitum ta nangjapo nangpo, nangli Tarong, Tarong tebo hello, nangli lo nangjapo nangpo, neli chinine mati. Lasi nangli nangjapo nangpo. Nanglitum dambom adim dam nang nang ephong ke. Nangdunpo neta. Chilo nangdunde kibur ong non ba mobile dolo ke phone do chenam mirak lo. Lasi selam video bang selam dampo pulo matha. Regular tha pon-e pusita 2 days, 3 days, 2 days, 3 days pen ke isi video, isi vlog bang paklang po si mathalo. Lapen isi kamatha dolang, हम सोच रहे हैं कि अगर उमरोंगसो पे जो कार्बी यूट्यूबर्स लोग हैं, पाँच जन है तो छः जन, 10 जन तक हम लोग का यूट्यूबर, हम लोग यूट्यूबर है उमरोंगसो पे। तो अगर सब 1K पहुँच गया तो वो आतुर रोंगहांग डांस इन लोग के साथ और कार्बी व्यूअर्स, कार्बी बडी, कार्बी बडी सब हम लोग का वो जो हाँ, हिट यूट्यूबर भी बोलने सकेगा, उमरोंगसो से कार्बी बडी। तो इन लोग के साथ बातचीत किया कि 1K पहुँचने से उमरोंगसो कार्बी यूट्यूबर मीट रखेगा बोल के सोच रहा है। और सोच रहा है मतलब कि अगर हम लोग, वो तो 5 ने 20K तो पहुँच गया वो कार्बी बडी तो, लेकिन हम लोग जो छोटा छोटा यूट्यूबर है अभी जो नया है लोग, 1K पहुँचने से कार्बी यूट्यूबर मीट, उमरोंगसो कार्बी यूट्यूबर मीट एक हम लोग कम्युनिटी बनाएगा बोल के सोच रहा है, लेकिन हो पाएगा कि नहीं, लेकिन अभी से ट्राई कर रहे हैं। Nang arjudun atum bepi ma nangkarjuji mane doubt dun ta thek ane chethan nang mane thekthe lasi nangkacharlilo mane, YouTube along live kevang koson ma pu mane non si first time lang. अभी फर्स्ट टाइम आयो लाइव पे। Ong sir nangli ke-an chat lo ma? Ong sir Barim. Sir Barim. Chuchelang, hanan tun ne hangse nanghong phrong ne live do mat. Ne kam dolang ma nanghong phrong lo, alanglitum bang chuchelang. Punu tum si tum nanghong. Nanghong ding lo ne hangsi. 20 minute don tum yo bang pho hisap nalang pon do non live. Aphrang men than thre ta mane Non next time abang ke penang ane pulo share po. Chonghoilo, nang ke handsome mang det ke sir. Handsome se ko Atu Ronghang. Handsome तो नहीं लग रहा ऊपर। मैंने चूल तो काट लिया, इतना लंबा हो के, हाँ, लंबा था मेरा चूल, अभी काट लिया। हैंडसम तो नहीं लग रहा हूँ, मेरा दांत भी ऊपर से ये टूट गया जैसा लग रहा है। Next time ke nephan ta nangpajui pon tha ko Mehe Waterfall. Chok dam nang vang on, nang si vang on det vang son tini always. Always free. You look like छोटी बच्ची हो क्या, Tiger Shroff? ओ भाई, टाइगर श्रॉफ चितवन। मैं टाइगर श्रॉफ तो नहीं लग रहा हूँ। खुद का हालत देख के तो बंदर जैसा शक्ल दिख रहा है मुझे, खुद को देखकर। लाइफ में पहले बार आया तो कुछ अजीब सा लग रहा है। Okay, welcome. Come, I will be waiting. I will be waiting. Robinson Vlogs. Oh, Robinson Vlogs, तुम तो अकेले अकेले, क्या था, वाटरफॉल पे चला गया, हम लोग को तो बुलाया ही नहीं। अकेले वाटरफॉल पे चला गया। 1K special doma. 1K special ke. Jason Teron. Hello dost. Hello. Handsome o dei sir nang ke Singki Vlogs. Handsome se ong sir nangli handsome cholo. Singki Vlogs. तुम भी बहुत हैंडसम हो, मुझसे तो ज़्यादा तुम ही हैंडसम है, Singki Vlogs. Alangli Singki Vlogs a channel ta subscribe tha. Jongsi la neli channel along nangkelangdun live do atum an. Singki Vlogs pu do. Neli sitame la live ida pete alangliphan link description piponpo. Lapen Atu Ronghang Dance YouTube channel aphan abang ke aphrangsi choningrilo don atum. माने मैं सबसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि Atu Ronghang Dance channel पर जाके सब्सक्राइब कीजिए, जो मेरा सब्सक्राइबर लोग है और मेरा व्यूअर्स लोग है, सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि वो 1K पहुँचने वाला है जल्दी। वो लगभग अभी 910, नहीं, 900 पार हो चुका है, 900 से तो पार हो चुका है। तो 1K पहुँचने के लिए बहुत नज़दीक में है। तो मदद के बिना मेरा दिल शांति नहीं होगा। Love you, sir Atu Ronghang. Love you too. माने पता, हम सुबह से ये नहीं सोचा कि हम लाइव जाऊंगा। फिर Atu Ronghang Dance ने रिक्वेस्ट किया कि तू लाइव जाओ। तो हम ऐसा सोचा, चलो लाइव जाते हैं, कैसा होता है। पहले बार जा रहा हूँ तो ट्राई कर ले। ट्राई ट्राई तो क्या, हकीकत आ गया अभी। ये वीडियो ही रहूँगा, अपलोड ही हो जाऊँगा। और अभी लाइव हो चुका है, तो हम कितना दिन से वो वीडियो नहीं बनाया। कुछ नेट का लैग है क्या, मतलब कि सर्वर डाउन है, इसलिए पूरा नेट लैग है। Nesi arjulong ma don atum. Net lag hoi nang nak la ne 50% use lo 1 MB pen. Lata pini hala parka se nangthapi. Te ke methang 1.50 GB ta koson use ma ik det lo. Arjulong sir, oh, arjulong te methang lo. Miss you lo, miss you lo bro. Singki Vlogs, miss you too. Nangchingtung lo nang ta College admission longlo ma, GB Hekjat along? Mane admission. Pinky Vlog sansi kali dei. Yes, bro. Arjulonglo, okay. Arjulonglo, admission lo. Live lang bang, tapi celebrity asonte live kelang bang dopik. अगर कोई celebrity live गया हो तो देखने में बहुत, देखने का आदमी जो बहुत ज़्यादा होगा, व्यूज़ बहुत ज़्यादा होगा देखने के लिए। तो अभी तो सेलिब्रिटी से 1K पहुँचने के लिए बहुत मुश्किल है। हम एक बात बताना चाहूँगा, जब हम वीडियो, हम खुद का मोबाइल से बनाया था वीडियो, lun nanglunpi tha sir, itum aphan. Lun ko, lun thekthe mo ita. Aphrangsi ne nangthan lang mane ne non la 600 something subscriber kele-i aphone ne aphrang ke-ot aphone hingno dak, amatsi non la kin jenam thu la live dambomlo. Anke laso phone abang ke hingno dak koson ne. Aphone camera mesen he, ta mesen si nangpaklang pon atum dei laso phone lo. Jo. Lahenlo. Laso phone lo jo. Theklong theklong ne jang tu. Lapen si 600 something kelelo. Laso phone ke hingno tang pen lam si camera ta dak ta bipin lo jo hingno thai lo. Nanglunpi tha Elvin Hanse. Ong sir ta bang ma. To, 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 nanglun ni, nanglunpipo, lun bang si kopi lun ma thekthe ne ta. Singer ta jan ma. Aphone don atum jo ne, laso phone mesen video 600 something subscriber kapili aphone don atum lo. Oppo A57 pu. Labang ke pu abang ke 50 megapixel an pu abang ke 8 megapixel ve. Lapen si video selam bom la si video clear detlo don atum. Hala angbong lom isi hini clear hai te lake jerpo do phone mesen ke othai masi clear olong ke la laso phone mate luhun camera meme. Mane hingno te hingno dak lo lapen si bor-i bomlo mane laso phone hingno nang asonte namde lang pulote ke laso phone hingno dak amat ne video selam detlo. Give me your phone, sir. Okay, hingno lake. ये फोन तो खराब हो चुका है, इसी ने बनाया। अभी चार्जिंग नहीं रहा, मतलब ये फोन ऑन हो के ओप्पो स्क्रीन में आता है और ऑफ नहीं होता, ऑन नहीं होता, ओप्पो ही रह जाता है, इसलिए खराब हो गया। Pangbar un-e, nang son akanghon pu lun he, lun nong sir. Sir beri. Lun thekthe bo ne ke. Lun lun non pulo, nang arju pri lo, ong sir Elvin dolo, Athu Ronghang dance. Lun ne ko. Nang inut bang pu senang bo ne lun thekthe de ho. Nang lunpi, nang ideng lunpipo. Sita Arleng Hong chesenang bang pho vet an minute 28 dam-etlo, 1 hour sali thukai la. Lun non sir. Lun lunpo. Please non. Lun thekthe bo ko ne ke ho. Mo live along lun lun ma therak sa nang pulo. Joyson Teron, lun non sir. Joyson Teron ta, komat Joyson Teron bang ne, aphrang atum classmate bang bon, mate komat Joyson ne de ho. Nang ithan thate. Joyson Teron pangbar un-e, Athu Ronghang dance. Pangbar un-e mo la, pangbar un-e lun lun the bo ne ta. Oh, ne nang hanang request em jong te lun di. La pangbar un-e pu lun nang bekan toi nang. Langme, langme se. Music nang repeat thek ule ne, nang hana. Kalang lo, classmate bang lo. Oh, Joyson Teron. Nang rong sedu ma lo bang sedu lo. Next ne video ke lake ne ta. Lalu ne ta. Pangbar un-e. Oh, laso lun sing pidun toi. Oh, non si selam lang bang di ting intel ne. Iphone repeat bang lo. Hala laso lun bang eh. Kosonsi chetong unji pu amyong ke hala bang eh. Lun tha sir, lunpo, lun thekthe ne ke. Jason Teron, mesen lang ma nang, rong si do ma, mate nat si do ma. Kalang sir. Sir na, harus ako sir te lang ito. हमको सर बुलाते, लेकिन हम सर नहीं ना, यूट्यूबर भी नहीं हूँ। अभी छोटा मोटा यूट्यूबर बनूंगा, सोच, बनूंगा बोल के अभी लाइव आया और वीडियो बनाया, अभी से लेके। I can't wait, ong sir Elvin. Okay. Chon, tena dun ni pode. Kecheng ako ke mesen nangji, mesen nangji pole. Hello. Nangdun ni pode ante ho. No one is big. Every beginner are like that only. Lake lalo. Puvoiphit seta he itum enon si aklim lang, pura jok mati. Aklim lang lasi aklim pen si jongsi itum bor-i bom pute, the bompo, ding bompo, mo ke arong thi ta chemana thek. Lason lo, advice mesen lo. To, to, lu nangdun ni pode ho ante pangbar ni pu nangtum ne thithak pulo mo ne live nang nang de dam thulap lo. Pangbar un-e nangson akanghon, longle lone nangson akanghon, labangso apirthe thirthip si doji. Ne nangkanghon, ning biri nangnephan labangso apirthe rure tik an. Ani lo kori, thekthe. Tingni laplo, relax. Yo, turong hang. Neng ke thithelo mehai, or Vincent Vlogs. Seta lo ti nang thi, nang thithelo ma pulo. Lun te pot tisa, lun te pot. Oh, lun, lun te. Okay, ong sir Elvin ta, okay, pulo. Arju mehai, arju no dak ni lun ni lo sen, nang lun ni pidat ti lo. Arju dot de lang lun ta. Lun ni. Like, I like this song. De si velong sir, arju mesen ita neng do o. Alun ke, lun se lun ke chot. Uf ong sir nangli jumepik an, nangli se jumepik an ning lut chok an ni ke. Bo, ong sir Brin nang mai flop dun sa dei ni ane. Chok chok thangthe. Junu tikon ni se ke. Ne 1 hours le cha 30 minute pare lo yo. 45 minute bak an lo masi do chot bon ni live. An chuta nanghong, an kechuta nanghong prong lo. Anparke ne koson a-video si, waterfall a-video ma mate pine ason a-video ma keselam ni. Non next abang ke. To clip club kori ha, la ni non ha, nini bese soi bete na lo. Nini bese soi ga jumat phre thu hik lo. Monde phi pen chekama bang penak thanon dei. New place. Okay, new place. Once more, lun tu tha request, hashtag request. Kopi lun lo, lun tu nai, lun ta dek dek. That is your wish, mehai. Okay. Adim akimi dam non sir. Sonse mathai matha lo, adim kimi si dampo pulo. Anjo thai lama kali adim ta nangtum e. Samsung. Samsung, lyrics no pen joti. Ong sar alomso kanji ma. Kan thekthek kan ta. Atur Ronghang dan puson te kan thek jadi ni kan thekthek bu. Ala ni tim ajar podo lai dance channel se sama alangli kan thek neli kan thekthek. Kacha badam alun le kanon. Alun ta thekthe det ningje, nanglun bang do asonte, sapso kathek jadi mane. Singki Vlogs, jumesen lo sir. Sir hangthu jo ma thedak thuhik lo hu. Cho-et lo sir Elvin. Cho-et lo. Sir nahangthu jo ma thedak thuhik lo kali. Sir ta langle mati lo neta. Kachepadam angsong lo kani, kani tipi lang, kachepadam. Thang therak nangnelo mehai. Therak, therak, therak. Nini beri therak, therak re seta. Mo aphi therak sudah nang pulo. Ong sir, next ke nang, next ke, ya ko. Pore tong aja lo. Next ke Hirang waterfall le dam nang, ne nangjaponpo. O chok, Hirang waterfall ta ne nangdun longle pin lang, Hirang dam longle pin lang, pen pu Christian arong nangsun. Pu konat lo, Tarabasa na ta damde pin lang. Alun kachebadam ke kan ik son lo ko. Kachebadam e. Arloso atum si kan tiko kachebadam e kan ke pin lang neke. Dance on kachebadam, please. Ko kacha jo kedetpo ne kan thekthe bo. Try non tim hai. Pinso ta kan titi lo sir. Waterfall la video. Oh, waterfall la video paklangpo. Tarabasa kelete non Nelang Hirang pu waterfall konat ne do pu la, pen ong sir beri nangthandun. Ta chini nelang mo nangpaklangpo nangtum aphan ta. Next video ke. Kedam nangji bang sai lo pik tahai bo. Cycle lo juga thekthe si lang ho. Kachebadam ason lo kanpo, nangkan pinai ma kan thekthe tin ta ne. Kachebadam alun alun bang den ma. Kachebadam, badam, badam, kachebadam, koson kanpo lo. Kachebadam ason lo ko, koson yong ting dia den. Alun si thekthe det, kan bom ta. Lekhan Heti. Kopilo Lekhan, Lekhan Heti. Please pen. Kan hai. Koson lo kanpo ne lo. Punya de ko lang arloso atum kan verting paklangpo de ne thut thut pa hai. Laso apot ta chuchit amai ta use jai tapi ko de. Thut thut bom paklangpo de. Thekthe ta. Punya de bang te de ne thek lo. Nang lang non de. Punya ma. Tinggi de. Kachebadam pu de pen de ko thekthe. Comedy angot thekthe ason ne kan e. Badam, badam, kachebadam, choji mana. Lagi kan thekthe. Alun ne thekthe det le laso apot kan thekthe lo bon. Alumbong, alumbong paklang nangji bian ma. Nice try. Oh, Robin Vlogs nang ni, nang chiro jenti ni ha ne, nang pakan ter de nangtum si. Kan thekthe ni si. Lapen non ne live dobom ma aphone lo dong tum jo. Kavar se paklang thek chelo phone la live dobom ma. Jo. Oi, parlin thal bon. Ke arem dak sedu bon, arem theklong theklong ne ne. Oh, dak sedu lap lo. Jo. Ke jo. Po 33 flash charging labang longpo. Anpare MediaTek Helio 96. Tong ho. Anpare a-RAM abang ya 6 GB RAM. Front camera 16 vet la. 4 HD plus tong ho. Ana RAM abang 6 GB RAM, 6 plus 1 hai. 7 GB RAM tong ho. 7 GB RAM ta dulu bon kun kai phone. Battery abang 5000 mAh. Chalo langnelo lake ha. 40 minute lo yo. Oh, alo 40 minute lo. 45 minute te neta video a-live abang ke stop nangkok bon. Recho chingtip langno si bon non aphi. Ong server si nangtipde lake. Server mili thek nangtheklong ma theklongle ma. Never give up. Okay, never give up. Ching methang hian support sara nai don tum ho. Phang-ok ta phang-ok si lo ne hijab jawan vet ma. इतना गर्मी लग रहा है, वो हम पंखा नहीं लगाया तो इतना गर्मी है। कोई कोई तो मेरा मतलब कि लैंग्वेज समझ में नहीं आ रहा होगा। Kan 30 sir. Kan thekthek ko kosonsi kan puma. Kan aphrang phrang e kan thek ti, kan titi non e kan thekthe. Never give up, Sinky Vlogs. Yo, Atur Ronghang. I'm always support. Thank you, thank you, sir. Ariding pik pelang ne live, mane kamathai live dam-i pulo 1K lerok an pu 1K non chonghong edet son yo. Ako non video ta ave masi video ave masi ningve abang live abang julo on the spot. 1K aphan si ne ke ne ta kemang he non la video nithom upload po. Lam pen 1K kapili aphan si target lo next video date, next video date abang ne nangthan thekthelang. हम ये तो नहीं सकेगा, next video का डेट तो हम बता नहीं सकेगा क्योंकि हम अभी दोस्त लोग का साथ मिलने लगेगा, कब जाएगा वो डेट फिक्स होने लगेगा। हम स्टेटस पे अपडेट होते रहेगा कि हम आज यूट्यूब में video vlog upload करेंगे तो नोटिफिकेशन मिल जाएगा आप लोग को। और व्हाट्सएप स्टेटस से भी हम अपडेट करेगा, नहीं तो ये यूट्यूब का स्टेटस भी है, वहाँ पर अपडेट करेगा। अगर मेरा नया वीडियो आया, अगर व्लॉग भी कुछ डाला तो मैं स्टेटस पे अपडेट करूँगा, स्टोरी पे अपडेट करूँगा। Next video break thelang non si ningve si jo, ne si matha lang live abang lang, porque penap penap dik long pusi matha ta date fix pelang, mane hem pen ta free nangji, jara kam ave ahut, ma kam dokok pen pulote siksak dagi lasi kam ave ahut pen. Hedi. Lason lo. Advance good night. Okay, Robinson Vlogs, good night. Good night, good night. Neta live pen dam-i ke le yo apor dolo. Nangtum pen chingki thanlong apot mesenlo, chorolo kadokave aphanta. La neli channel along kevang atum an, kelang atum an mate neli channel subscribe atum an. Tame subscribe kelang atum tame subscribe non neli channel aphan. Karbi hijan si cherap serang ha. Good night lo sir. Atur Ronghang, okay, good night. Nehin network meme. Okay, chok thangthe network, nehin ta network meme jo. Bye, okay, good night. Oh, good night ta damdappo jo. Lamso phi ta dampo. Bye, good night, Elvin Hansen, good night dong sir. An chuthe lo yat lo body nangtum ta an chodampo non jo. Alomso vetlo. 44 non 1 minute an vetlo jo, 44 second. So parchet tai dampo hen nen live abang dobom lang jo. Laso anpen latum laso live video share tha un-an ko, don atum lapen nong sir atum mane YouTubers atum an sitame lapen new channel along kedotang subscribe tang atum sitame ko subscribe lang atum sitame subscribe tha un atum. Advance good night, Sinky Vlogs. Okay, good night. Sir Barim, good night, ong sir. Have a sweet dream. Okay, thank you. Same to you. By the way, next video abang chonghong chet nangkokpo athema. Next video abang neli der chetji pako der der thek. A situation chelang metpo, situation se apor jongsi mesen pulote nangpaklang nangprangpo. Anpen asut sitame daily routine na vlog abang nangli than nangpaklang ponpo. Neli mek jam chot video a vlog to paklang ne kopi pi a vlog to paklang ne labang e neli nangthan thekthek lo iphrang labang ason jine. I can see you in my dreams. Imang along ke jongsi nangtheklong pute nangtheklong, I can see you in my dream pu ong Sar Barim. Yes, you can see obviously if your dreams along with me then. Obviously, you can see if you dream along with me, then obviously you can see with me what in your dream, maybe. Tomorrow you will say what about your dream, okay? MB avelo sir, bye. Ato Ronghang chok, thangthe. No problem. Next time, next time abang ke nangchiningri lom ne methang sanon abang methang pindeng ta ave non, next live abang ke. Bang pulote methang pindeng sumpot abang chingthang lep abang si live abang pusi nang methang lo ne ta ne non live abang pulo amat kam keklem nang lahai amatsi live abang longledetlo. Ato Ronghang, good night. Okay, good night. Ne ta dampo, dam dampo yo. 46 minute, non 47 non minute si hong de nang de, dam to. Garmi pik ma. Garam pik ma, garam pik anong sir. Fan chuan ve, fan ta dak me angbong room bi de mat. Pen background tek dur, background na san. Green screen ta ve ta ve mat. Jo an live abang he ho mat. Ketong hu jam buling kok ve mat, si jam buling kok ve de lo. No jo. Live along san si do nang lo. Lasi unan ne ta bor-ipo nangtum aphan mesen sena content nangvanpi aphan nang bor-ipo. Ako bor-i rapet nang, kabor-i neli jongsi bor-i pete nangtum ta nangchitudun ni pusi nangchithilo. हम खुद इतना ज़्यादा मेहनत तो नहीं कर रहे, लेकिन अभी मेहनत करूँगा सोच रहा है। जो हम जितना मेहनत किया, इतना तुम लोग भी सपोर्ट देगा, वो मेरे तरफ से बहुत, मतलब कि शुक्रिया अदा कहना चाहूँगा कि तुम लोग मेरा वीडियो देख के सपोर्ट करेगा और सपोर्ट करते रहना और करेगा, ये मेरा उम्मीद है। मेरा हिंदी अच्छा है, मतलब कि मैं अच्छा नहीं बोलूँगा। मेरा हिंदी समझ में आया कि नहीं आया, वो तो तुम लोग ही समझना पड़ेगा। हमेशा हम ही ब्रोकन हिंदी से बातचीत किया करते हो दोस्त लोग के साथ भी। तो हम network problem pik an jo. Okay. Ong Sar Alvin chok, next time ne ta live dampo yo. Tangte don atum, pining vi ne neli live a platform along abang ke la-an si active thekchot lo, mo aphi jongsi apor do pute apor mesen pute chetong thu nang. Next time जब अच्छा टाइम मिलेगा, सिचुएशन कुछ खराब नहीं है तो मैं फिर वापस लाइव आऊँगा। उस टाइम पर, उस टाइम मैं अपना ट्रेडिशनल ड्रेस पे लाइव आऊँगा, क्योंकि हम आज भी आने वाला था, लेकिन इतना जल्दी में था तो मैं अपना ट्रेडिशनल ड्रेस पहनने नहीं पाऊँ। तो नेक्स्ट टाइम हम अपना वो कल्चरल ड्रेस पहन के लाइव आएगा। Good night, Ong Sar Alvin. Good night. सभी को मैं कहना चाहूँगा कि जो मेरा चैनल में नया है, जो लाइव देख रहा है और जो मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना। Neli channel along jongsi akimi lang pute nanglitum neli channel along subscribe ik tha. Lapen neli channel aphan nang share pitha un-an, neli ta nangtum aphan un-an nang bor-ipo, mesen mesen a video nangvanpipo. Lapen nanglitum sitame nangchitudun tha. Lapen non kedamtang anta nangtum nangchitudun mesen neli la-an 600 sose a subscriber ta kelonglo, 600 above subscriber kelonglo. Lasi nangtum kadokave aphan ta meneng chithipik neliphan nang support dun apot. Lapen non ephrang kevangji ta sose si nang support dun lang pusi nang chithilo. Lapen methang hijan jongsi che support sar re pute, ne support abang tame jongsi pining vi live abang ke neli thang neli lamthe thang pami pajir mi dam dipin pen si non neli lamthe ington ikkoklo lapen live sitame pining vi la-an si Laso lamarjan abang ke ington pon koklo. Next video abang ako chetong thunang mate. Tontum, bye bye, good night, have a sweet dream, sweet dream. Hindi tho English chokche lele yo ningje je ong e. Thekthek kacharli son adin atum. Ton tinte ningve abang la-an si ington kokpo ne live abang ke. So next time abang le abang nang me hingno chok, chechok chok chethan atum pakeng pusi ningje thilo. Lasi la-anchot lo, okay, bye. Dei ho don atum te chenam chenam lo.